Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Whakataka ō taringa ki te muri, whakataka ō taringa ki te tonga. Kia whakarongorongo ki uta, kia whakarongorongo ki tai. Anei, kia whakarongorongo rā tātou i te wā o Mahuru Māori e whakapāho atu nei ki a koutou katoa, ki a Ngāi Taringa, tēnā koutou, nau mai hoki mai ki tēnei whakapāhotanga o taringa e haere atu nei anei i a au e noho taratahi nei, e noho motu nei, e noho whakamohoao nei me Ērā kupu katoa e whakatairangahia ana, ā, anei i taku kāinga, otirā mātou te tokotoru o Taringa, mātou ko Te Puaheiri, ko Erica! Kia ora! Tēnā kōrua e hoa mā! Tēnā koutou, tēnā koutou. Āe, ana, me tā tātou manuhiri, me Julian Wilcox kua hono mai te rā nei. Tēnā koe hoa, tēnā koe kara! Tēnā koe, tēnā koe, tēnā hoki koutou Ngai Taringa, otirā tātou katoa. I a tātou e noho ana, e noho marara ana, e noho pūrara ana ki te motu whānui ngā manaakitanga ki a tātou katoa. Kia ora! Kia ora! Tēnā koe, tēnā koe, tēnā koe Tai, ā, rangatira ana a taringa i tō, i tō taenga mai te rā nei kia noho mai hei manuhiri. Kia tika hoki. Āe, e whakapono ana au, ka nui te hunga ka whakarongo Pīkarikari ki ēnei kōrero e haere ake nei. Nō reira, e mihi ana. E mihi ana. I ū koe ki tāu e pōhēhē mai nā, e Karawhara. E hoa, ka whiua ki a koe tēnā. Kōrerohia mai koe mōu, ana, ērā atu āhuatanga katoa. O tēnā koe, tēnā hoki tātou. Āe, ā, ko Julian Wilcox taku ingoa, ko taku pāpā nō Ngāpuhi, taku māmā nō Te Arawa, nō Ngāti Tūwharetoa, hātia te pōhēhē o te nuinga he Ngāpuhi nahenahe. Ā, engari ehara i te mea i tupu ake au i Ngāpuhi, i tupu kē ake au ki Pōneke, engari, erangi nōku te waimarie, nōku te waimarie, ā, ehara i te mea i ahatia taku noho pūrara, taku noho matara i te kāinga, I whai wāhi atu au ki ētahi o ōku tino karangatanga kaumātua o Ngāpuhi i reira e noho ana ki Pōneke i tērā taima. Katoa katoa he kaiaruaru i taku kapa rangatira. Te kapa rangatira o ngā, o ngā kapa rangatira katoa e Karatupua Heiri. Hauruhi, hauruhi, haungenge, haungenge, wērā, haumātakataka. Hauruhi, hauruhi, haungenge, haungenge. Āe, engari ērā kaumātua ōku nā rātou kē au i manaaki mō te aha raini te take auoki. Ā, erangi ko ngā mea pēnei me Hēnare Kīngi, ā, ngā mea pēnei me tō mātou matua Te Routau Pou, ā, mātou kuia Vera Morgan, Iris Peita mā rā, ā, Sophie Rako mā rā, katoa katoa ērā he karanga whanaunga nō māua nō Te Puaheiri, ā, tō māua whaea Aunty Vera Morgan nō ngā mokaraka o roto o Te Māhuruhure o Waimā. Waimaria i whai wāhi atu ki a rātou i te mea i tupu ake rātou me te reo Māori, Ā, tērā tētahi tāima, Paraone, ā, me taku whono, whakapono ko koe hoki tētahi. Ehara au i te tangata puta atu ki ngā whare kanikani ki ngā karapu, ko ngā karapu i te wā i au e rangatahi ana, ā, ko ngā karapu kōrero Māori pēnei me te huinga karakia mihingare nei. Ā, take ōku i pērā ai, he reo Māori te kawe. Nē? Ā, he ouou rawa ngā wāhi e āta rongo ai te tangata i Pōneke, i Te Whanganui-ā-Tara. He ouou rawa ngā wāhi ka rongo te tangata i te reo Māori e kōrerorerotia ana e ngā kaumātua. Nā, ko te whare karakia Mihingare tētahi. Nā, ā, ko hau te mea, kotahi tonu te mea tamariki ake i te 50 tau ka haere ki te karakia i te, i ērā tāima. O tokorua, ko māua ko Pāteriki Tangaere. Ā, ko māua ngā mea tamariki ake i te 50 tau, ka haere ki reira, ka whakarongo ki te reo o ngā kaumātua. Oh, haramai. Ka rawe kē hoki, he, he nui rawa nō ngā karakia ka taea te kī he tangata harakore tēnei te kōrero mai. Ae, ae, ae. Ā, e hoa, tā, tāua, tāua, ko ahau anō tērā, i, i tupu kē au i Te Arawa, ā, i Rotorua, engari, ā, he rite tonu taku hoki mai, ā, ki taku kuia, ā, me ōku o konei, ā, o tōku kāinga ake. Ā, me te ātaahua o tēnā momo, ā, whakatupuranga ōku, i whai wāhi ai au ki ōku ake iwi, otirā ki a Te Arawa, ā, me taku kite mehemea ahau i tupu ake i konei, Kua tukua kētia ahau i te taha o aku huānga i tukua tonutia ki te kura, i te marae. Engari nā wā i hoki au ki te marae, ā, i ngā tini kaupapa i te marae, i te mea kāre au i noho i konei, i purutia tonutia au ki te marae. Taku ongeonge ki aku karanga maha kia tuku au e taku whaea mā te, mā runga i te pahi ki te kura, engari, ā, nō hea tērā i whakaaetia, ā, ka noho ki te marae, ā, anei, e noho nei. Nō reira e mihi ana, e mihi ana e hoa. Hei tīmatanga ake, Ka whakahokia ki a koe, tēnā kia waimarie ō mātou taringa i tētahi kīwaha. Kīwaha. Ā, i konei ki au e āta wānanga ana me aha, i te mea, ā, ka hoki aku mahara ki ērā kaumātua i kōrerotia e au. Ā, ko ētahi o ā rātou kōrero e karangatia ana e tātou e kīwaha i a ia nei, ehara i te mea e āta rangona ana e au ia i tēnei wā. Ā, ehara i te mea i mate ērā tūhai kōrero i te wā i a rātou ka nunumi atu rā ki te pō, kāore. Erangi, ehara i te mea i āta kōrerohia e rātou, ka tae rā anō ki ō rātou hoa karangatanga whanaunga, kātahi anō ka kōrero pērā, nē? Ā, nā, ko tētahi, ko tētahi āta hua ake i au i tēnei ata, i te mea te wāhi e noho nei au, i tino heke te ua i tēnei ata, ka puta atu au ki te wāke, Hoki mai ki te kāinga, kua, kua mākū katoa ōku kākahu. Na, ko te kupu e whakamahia ana e mātou i te kāinga mō te kākahu tino mākū nei i te heke ua ko te kōtere, nē, kōteretere pai, ko kōteretere pai ngā kākahu. Na, mahara au ki tērā kōrero. Na, mahara au ki tērā kōrero i te mea tērā tētahi wā ko au te kaitaraiwa o tō mātou waka, Mō ngā kuia e kōrerohia ake nei, a Aunty Iris Peita, nō ngā, nō ngā Kawiti, nō ngā Kawiti i te taha o tana māmā nō ngā Peita, nō roto o Hokianga ki te taha o tana matua. Erangi nāna tēnā kōrero, te kōteretere pai. Nā, ka mutu te karakia, ka puta mātou, ka haere atu ki te tiki i te motoka, ka kōteretere pai ōku kākahu i te heke ua. Ā, tahi ka whakahokia ngā kuia nei ki te kāinga, ka tae, tae atu mātou ki te whare o tētahi o mātou whaea, Aunty Sophie Rako, ā, tahi ia ka haere ki te tiki koti, whakamahana i a au, ka tahi ia ka mea, ka pēnei tana te whakatakoto o te kōrero, Anei, anei, hei whakapurupuru i a koe. Whakapurupuru i a koe. Nā, ko ngā kōrero ēnei mō te whakapurupuru, he kōrero mō te whakamahana i te tangata, i te mea ko mākū ōna, ōna kākahu, ko, ko kōteretere pai ōna kākahu i te ua. Nā, ko te kīwaha nā, ko te kōteretere pai, he kōrero mō te tangata kua mākū i te heke ua. Ā, ko te hakapurupuru, ā, haere ki te hakapurupuru i a koe, haere ki te tiki kākahu whakamahana i a koe. Ā, nā, puta ēnā kōrero i a au i te ata nei. Ā, ko tētahi atu, Ā, kōrero kāhore anō kia āta rangona e au ko te rekareka. Rekareka. Ā, i te mea ētahi, ētahi tāima ka, ka, ā, ko te māngeongeo anō hoki, nē? Ā, ētahi tāima ka rongo te tangata i tōna tuarā e rekareka ana, ko te tikanga arā kua āta hiahia ki ē, tētahi ki te haka rakuraku i a ia, i te mea e rekareka ana, e māngeongeo ana, nē? Āe, āe. Ā, nā reira ka titiro mai te kuia rā ki a au, ka kite i a au e hanga pēnā ana, ka pātata atu taku tuarā, Ki te kuaha, ki te haka māngeongeo i taku tuarā, ka mea mai, oh, te hanga nei kua rekareka tō tuarā, nē? Nā, ā, ko te haka rekareka tērā. Nā, ko tētahi atu, ā, i rangona au i te wā e haere tahi ana au me ēnei kuia, ā, i te, i te tīkaro ōku karu i te whakarongo ki tētahi o aku kuia, ko Aunty Taukiri Thompson, he wahine ataahua. Karanga tuahine, he tuahine, ā, nō tētahi o ngā tohunga matua o roto o Ngāpuhi. A Houpeke Piripi, tohunga whakapapa, ērā mea katoa, ko tōna tuahine, ko tō mātou whaea, ko Aunty Taukiri. Tēnei kuia ātaahua, engari mō te kōrero takaroa, yes. Nā, ka rongo koe i te, i te kuia nei e kōrero ana, half a haora kātahi anō ia ka eke ki te tīmatanga rā anō o te kōrero. Pēnā nōki tō tāua matua a Piripi, Houpeke. Āe. Nā, hoi nō, ā, ka, ka kite taku whaea, Aunty Sophie, ia, e, e, i a au me ōku karu e tīkaro ana, nē, ka, ka, ka rongo au i te kuia e kōrero ana, kātahi ka tīkaro ōku karu. Ā, kātahi te kuia rā ka mea ki au, Kāti te hōhō. Kāti te hōhō. Kāti te hōhō. Ā, nā, he kōrero mō tētahi tangata hanga tāwai ana ana mahi. Ana, he kōrero pai tērā mō ngā tamariki, nē, ki ngā tamariki. Ā, mehemea kua hōhā ngā tamariki i ngā tohutohu o ngā mātua, kua tīmata te hōhō, kua mea atu koe ki ngā tamariki, kāti te hōhō. Ā, ko tētahi atu, e tohutohu ana ngā mātua i a koe, kua kore koe e whakarongo, kua hōhā rānei, kua tīmata tō whakahokihoki kōrero ki a rātou, kua mea mai ngā mātua, ka, ā, kaua koe e keka mai e koro, kaua koe e keka. Keka. Nā, ērā kōrero katoa, ērā hua ake ana e māpuna ana i te hinga, hinengaro nōku ka, ā, ka hoki mahara ki ērā kaumātua kuia i kōrerotia au i mua nei. Whū! E tama e, he, he papakupu kua, he papakupu kua taka mai, tika, haramai. Haramai. Ka mutu pea koe Erica, haramai, ka pai ki a nui. Ko kī te waha i ngā kīwaha. He rawe. Yeah, that was Ai, pai. amazing. Ā, ka, e, kua, kua rongo pea koe i ēnā kōrero i roto i a koutou Paraone, kāore rainei? Mō te kōteretere. Mō te kōtere, ā, mō te kōteretere. Kāo, kāo, kāre e rongo i te kōteretere, ā, kāre e mōhio ki tētahi re, rerenga ka māngeongeo ana te kiri, engari anō mō ngā, ai, mō ngā pini me ngā ngīra i kī, i kī a ō mātou kuia kua pōpokorua, nē? Āe. Āe. Ā, kua pōpokorua. Ā, āe, engari anō te māngeongeo, kāre au mōhio ki tētahi rerenga pēnā i tāu nā mō te rekareka, kei te rekareka. Ā, ko, ko tētahi atu kōrero, ā, i te mea, ā, te, te ata nei e tino heke ana te ua, rua haora mai kua whiti mai te rā, nā, kua mea mai ngā kaumātua kua mārama kīkī, nē, kua mārama kīkī. Heke te ua i te ata, engari kua mārama kīkī āianei. Ā, taku mahara kua, kua, kua puta tērā kōrero ki te motu whānui. Engari, ā, ko tētahi kuia, ā, Paraone, kia pono taku kī atu ki a koe, tētahi kuia pai ki a au, nō roto i a koutou, ko Te Aue, Whaea Te Aue Davis. Āe. Oh, ka, ka kōrero māua, ka rongo i ētahi o ērā, ehara i te mea ko aua kupu rā anō, engari ka kimi ia i te, i ētahi ritenga nō roto i a koutou. Me te mātau o tēnā kuia ki te reo, oh, ātaahua, ā. Oh, ehara, ehara, tērā, tērā kuia, tērā, tērā momo, Ā, a Ngāhina, ā, i whērā anō a Ngāhina, ā, mahara koe ki a Ngāhina. Āe, Ā, āe. tērā, tērā momo reo, te reo, te reo o te kaumātua. Āe. Ā, ki te whakano, ki te whakanoho koe i te kaumātua me te āta patapatai, ā, he aha tō rerenga ki tēnei, ā, he aua, engari, Āe. me waiho kia puta mai i roto i te wairua Māori. Āe, āe, i te wā e kōrero ana rātou ki a rātou anō, nē, koia ahau i anga pai i tēnei mea, ehara i te mea e haere au i te karakia kia whakarongo ki ngā tohutohu me ngā, me ngā, me ngā kupu kaikōhau me ngā, Āe, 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 āe. me ngā, me ngā kōrero a ngā minita, me ngā kauwhau a ngā minita, haere kē atu au ki te hui, ki te whakarongo ki ngā kaumātua e kōrero ana, Ā, ki a rātou anō. Me tō rātou kaha ki te tāwai i ngā minita, yes, e kauwhau ana ngā minita mō ngā mahi hē a te tangata, tahi ngā kuia nei ka kōrero mō ngā mahi a ngā minita e te wā e tamariki ana, ko aua mahi e hē nei, e, e takahia ana e ngā minita i mahia i te wā i a rātou e rangatahi ana, e ranginamu ana ērā tūhai āhuaranga katoa, e pai ki a au. Mō te kōteretere, mō te heke ua anake tērā? Yeah. Oh, e, e ai ki te kōrero mō ngā kākau kua māku, engari Kua ā māku, māku i te āe. heke ua nei, āe. Āe, āe, i te heke ua, kaua ko te eke ua. Āe, āe. Te eke uaua. Wow, wow, e, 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 kei tētehi ngeri, ā, e, e, ā, koirā te, koirā te horopaki o te ngeri, ana, ko tētahi rerenga e mea ana i roto i te ngeri, ā, eke ua mai te kōtore. Nō reira, koinā e, ā, koinā e mea nei ko te, he rerekē te heke ua i te eke ua, hoi anō. Āe, āe, ka mutu e hanga, e hanga ara ake anō, ara ake ana ēnei, ēnei kupu, ēnei kōrero, e ngā mea, e ngā kīwaha e kōrerohia ake nei, kua hanga ara ake anō i roto i a mātou, i ngā kaupapa e whakaterehia ana e te Puaheiri mā rā i te kāinga, wā mātou wānanga o te taumata, ā, ko Kiu mā rā e tino kaha ana, nē, tino kaha ana ki te whakaara ake anō, Ā, i ērā kōrero, ā, o tana karani pāpā, o ana karani, i te wā e ako ana ia i, i, e whakarongo ana ki a rātou. Ā, he rawe ki a au, e mihi atu ana au ki a Kiu mā, ā, ki a Aperahama mā rā, mātau ki ērā tūhai kōrero, kupu, e, kua āta whakaara ake anō i roto i te whare ōpuhi. Nō reira e mihi atu ana au ki ērā waku huānga, ērā waku whanaunga, ā, e whaiwhai ana i ērā mahi, e ngāpuhi mai ai ō mātou reo e kōrerohia ana e mātou i tēnei wā. Tēnā kia, kia paku kōrero tāua tātou, ā, he aha ō rautaki, ā, nōu e noho matara ana i te kāinga? Ā, he aha ō rautaki e purutia tonutia ai tō, tō rangi, tō mita? Āe, ā, kia hoki ake au ki tēnā kōrero āku o mua tata ake nei, nōku kē ka, nōku te māngari i te mea I reira taku pou whakawhirinaki i te wā e rangatahi ana ahau, na ko taku matua ko ko Henare Kingi tērā, tangata i tupu ake i te kāinga no Ngāti Rēhia, Ngāti Kura, mātau ki te reo. Ā, i te, e mahi ana ia i te reo rirangi o Te Upoko o Te Ika i tērā taima. Ā, nā, ko taku pāpā ka māharahara i te mea i kuraina au ki Te Aute. Ā, te tino o ngā kura Māori mōhiotia ana e te Puaheiri. Oi, no, e kōrero nō tēnā. Tango, tangohia tērā wāhanga mōkena, tangohia tērā wāhanga mōkena kei raro i te tawa kaupapa. Ā, rangi, ā, um, Nā reira, ka āhua a Ngāti Porou taku reo, e Paraone kia, kia pono taku kī atu ki a koe. I te mea o mātou kaiako, pouako, he nō Ngāti Porou, katoa katoa nō Ngāti Porou, Ānaru Takurua, Taniwha ki te haka, Ngahini Tangaere, Morgan Haenga, Miki Tāmati Māra. Whai wāhi atu mātou ki Te Ao Pēhi Kara, koia tō mātou pouako reo Māori i te wā i a mātou i Te Aute. Engari ko te nuinga nō Ngāti Porou. Nā reira ka atu i ngā āhua Ngāti Porou mai tōku reo. Ka tae atu au ki Pōneke ka hoki ki te kāinga, te whare o ōku mātua, ka haere ki te whare wānanga, ka tae ki te reo irirangi Māori, ka mea mai te kaumātua nei a Hēnare ki a au me noho mai koe i raro i taku ata, ā, māku koe ako. Mea atu hore raru engari ko taku pāpā e kī ana kia kaua au e noho hei kaihakapāho i te mea mataku pai taku pāpā ka eke au e te kōrero he Ngāti Porou kē te Ngāpuhi nei. Tahi taku matua a Hēnare ka mea mai ki a au e pai ana. Ko koia tō mātou kaumātua mō Ngāpuhi mō Te Tai Tokerau ki Pōneke ka mea atu ki taku pāpā e pai ana, māku e taumarumaru. Nā reira, ka whai wāhi atu ki a ia, na ko taku rautaki i tērā tāima i ngā rā o te wiki ka noho atu au i koia Hēnare Kingi I ngā rā o te wikiēne, i ngā rā whakatā ka whai wāhi atu au ki taku kuia ki a Iris Peita e kōrerohia, kōrerohia ake au i mua tata ake nei. Ā, nā, ko ngā kōrero katoa a te tokorua nei ki a au he reo Māori. Ā, take i whai wāhi atu au ki te kuia nei, ki a Aunty Iris, ka tū tētahi wānanga ki roto o Ngāpuhi, kātahi au ka tū te hakapehapeha i au anō, me te whaka, me te, me te whakamōhio atu ki te iwi e mātau ana au ko wai ahau, tahi au ka kī ake Ngāpuhi kōhāorau, Mate, ka tāpirihia ake au ētahi kōrero kāhore e pai e kōrero ana mō te kai tangata. Tahi te kuia rā ka rikarika. Ka mea mai ki au, hoki mai koe i kō i au. Nā reira ka noho atu au koia te kuia nā mō te kotahi wiki ka tīmata tana ako mai i au. Nō reira ka noho atu au i kō i taku matua i a Henare i ngā rā o te wiki, tahi au ka noho i kō i te kuia nei a Iris Peita i ngā rā o te wikēne. Nā reira waimaria. Waimarie au ki tērā tūhai ā, i ērā tūhai āhuaranga. Ā, nō muri mai, ā, ka whai takiwā au ki tō māua matua ko Te Puheiri, arā, ko, ko Akarapatu Hohepa. Ā, ko Pat I te nā. mea ko ia te toihau o Te Taura Whiri i te Reo Māori i tētahi wā atu i te tau 99 ki te 2005, i, mā whitu rānei taku mahara. Ā, nā reira whai takiwā atu au ki ērā tāngata. Erangi, ā, nōku i te kāinga me tōku kotahi ko taku mahi he pēnei me te tangata e whakaharatau ana, e parakatihi ana, e whakangungu ana i a ia anō, anō nei e mahi whakatāruna ana kei runga i te taumata e kōrero ana, nā ka tū ka whaikōrero me tōku kotahi me te pōhēhē o aku Waku hoa noho tata e pōrangi kē ana ahau. I pārengarenga rānō rānei ōku whakaaro. Engari he whakaharatau, he whakangungu i au anō. I runga anō i taku mataku, Paraone, otirā tātou mā, mataku ana ahau ka hinengaro makere, nē? Nā, ka kaheko mai ēnei manatunga i ōku ringaringa ka kore ora ake anō. Nā reira, āe, kua, e, ka mutu e moe anō, ehara tērā i te mahi e mahia ana e ētahi, engari i mahia pērāhia e ahau, ā, i runga anō i taku mahara ki te kāhore e pērā, ka warewaretia rānei, ka mahue rānei i a au, ā, ka tae ki tētahi wā kua hiahia anō, kua ohia ake anō ki ērā taonga, ana, kua kore e whakahokia mai te kapu o taku ringa. Kia ora. Haramai, haramai. Wow. Hey, e kite au i a koe e tuhituhi ana Erica, na. Yeah, I'm just taking notes. Ka pai. Tētahi, tētahi atu, tētahi atu Paraone kia, kia maku e mea atu ki a koe, otirā ki a, ki a koutou mā, Erica. Oh, kōrero ana māua ko Shane i ētahi wā i te mea tino ngana anau kia, ki te ako i ngā kōrero penei me ngā kōrero o nehe nei, ngā kōrero tuku iho nei. Ā, ka mea mai ki au, ā, ia rā, toru hāora te roa o tō wānanga, me tō kotahi, ā, ki te pērā ka mau i a koe ngā kōrero nei ka kore warewaretia. Ā, nō reira, ko ngā hāora pai ki a au, ā, atu i te takiwā o te iwa o te tekau karaka i te pō ki te wehe rua pō ki te kotahi karaka i te ata, ngā hāora e tino oho nei au, kāore ata mōhiotia ana, nā te aha i pērā ai, ā, erangi koia ko ngā hāora pai ki a au ki te ako. Ki te whakaako rānei, ki te whakangungu rānei i a au anō ki ngā kōrero nei kia kore ai e kāheko mai i a au. Engari ka mau tonu i roto i taku whatumanawa, ka mau tonu ki te hinengaro, ka kore e makere mai. Nō reira, e pērā ake ana atu i tērā wā tae noa mai ki ēnei rangi nei. E toru hāora nei te roa o taku noho me tōku kotahi ki te wānanga, ki te ako, ki te kōrero ki a au anō, ki te wetewete kupu ērā mea katoa e pai ai. taku whakarite i au anō mō ngā tau e haere ake nei kia, kia pai taku whakangungu i au anō ki ngā kōrero kua homai ērā mea katoa. Cool. Cool to know that someone at your taumata still practices hard out. Yeah, I, I think, Eric, it's because, um, you know, I, I wasn't brought up with the reo, right? So, oh. uh, you know, I, I didn't start learning until I was at, as I mentioned earlier, the esteemed establishment of Te Aute. so I was 13 before I started learning te reo. And I, I always felt like I was behind the eight ball. You know, I, I was chasing, you know, mm. and, and, um, you know, so when you go to varsity and you, and you meet like um, Rangi and Che and all these guys who have just amazing, uh, amazing people. And um, I always felt like I was, I was, you know, it's an 800 meter race and they've already finished and I've only just got to the 200 meter mark, you know. Yeah, so um, there was that. And, and the other the other thing was a little bit of kind of, um, I, I guess some people would call it the serendipity of longitude, where you're born in an era where you kind of miss kohanga reo, you're too old for kura kaupapa, um, and yes, you know, you had the kura reo that had just started, but there was a generation coming up which you knew were, were, were going to be awesome anyway, and so you had to kind of keep keep yourself in the game and keep learning and, and keep growing and all that kind of thing. So that may be a kind of negative influence thing, but it, it kind of drives you to keep mm. learning yeah. and you know, you never you never know everything, right? He, he mate kai ka ngoto i te whatumanawa i te korenga ōu i tupu ai i taua āhuaranga nē a. Āe, āe, ā, tae noa mai ki tēnei rā, kei reira tonu tērā, tērā tūhai āhuaranga, ā, e whakawhanake ana, e whakahihiko ana i a au, ā, e whakakaha ana i a au. Ehara i te mea kia, kia tae rawa ki tētahi wā ka tū au ki hea roa rāinei me te kī ake, ānei ahau kua riri te ao nō reira, ā, māku koutou e ārahi pēnei i Ihu Karaiti, kāore. Ā, engari, ā, nōku ake, ā, i runga anō i te whai wāhi mai a ētahi i aroha mai ki a au mō te aha rainei te take, ka homai e rātou ēnei kōrero, ēnei kupu, ēnei aha noa ake rainei, me mau i a au, ā, me whakakaha ake i a au, whakapakari ake i a au kia tae ki tētahi wā ka hoatu ki, ki ētahi atu, ka whāngai ki ētahi atu. Kia ora e Tai. Nā, i runga i tērā whakaaro, e whāngai nei koe i a Ngāi Taringa i tēnei rā ki ngā kōrero e pā ana ki tō rahi. Āe. Ā, anei, i a Iwi o te Wiki. Ahakoa, ahakoa, he pai ki au te kōrero mō te reo, mō te kura me ērā āhuatanga katoa. Rawe, rawe katoa ki au. Ā, engari ko te Iwi o te Wiki tēnei, ka mutu, he pērā rawa te nui o tēnei iwi, koinei te tāima tuarua. Ka kōrerongia tēnei iwi, ana, ko tō rahi, ā, ko Ngāpuhi. Ā, nō reira, tēnā koe, tēnā koe i tā tātou kaupapa, ko tō iwi tonu ko Ngāpuhi, ā, ko tō huānga. I mua rā, ā, i a ia āna kōrero, ā, i te rā nei, ā, kei a koe te kōrero e hoa, nō reira, koinā, koinā tā tātou kaupapa ko Ngāpuhi. Ā, me taku mōhio kua oti kē i taku karanga whanaunga i a Q ngā kōrero katoa, nō reira ko tāku he wāhi kupu tāpiri, kupu e koa noa iho nei. Kia pēnei noa ake te kōrero. Ā Ngāpuhi nei, Ka tīmata taku ako i a Ngāpuhi nei i ngā kōrero a tō mātou matua a Akara Pat, nē, a Akara Patu Hohepa. Akara Patu ko tana māmā me taku karani pāpā he tuahine tungāne. Ā, ka mutu nā taku tupuna matua, ko Rewi Taurangatira te ingoa, ā, e ora ana rāua ko taku tupuna whaea a Ngā Meremere Ki Waimā i te wā e tamariki ana a Kara Pat. Nō reira ka āhua aroha mai a Kara Pat ki a au i runga noa i te mahara ki aku tupuna, nē, ki, ki aku tupuna, taku tupuna matua me rāua ko taku tupuna whaea. Ana ka tīmata tana whakaako mai au ko wai a Ngāpuhi e kōrerohia ake nei. Ngā wā katoa ka, ka pātai atu au ki taku matua a Ngāpuhi tīmata i hea ka hoki ana kōrero ki a Kupe me taku ohooho. I te mea kua roa kē a Ngāpuhi e mea ana ki te kāore tō whakapapa ki tō mātou tupuna taketake a Ngāpuhi nō te makimaki, nō te oranga tangi, nō te aha noa ake rānei koe, engari hara koe i te Ngāpuhi. Erangi, ka rapatu ka rerekē, ka hoki ana kōrero ki tō mātou, ki tō tāua, tō tātou tupuna a Kupe. Kia ora. Ā, me tōna haranga mai, me tōna haerenga mai i hea noa ake rainei e whakapono ana mātou i haere kē mai ia I te taha o tana māmā, o tana whaea ka tupu ake ki Tahiti mārearea, ki Raiātea i Taputapuātea. Ā, nā, ko tō mātou tupuna o roto o Hokianga e karangahia nei ko Kupenuku e hakapono ana mātou ko te Kupe tuatahi tērā. Me te mōhio hoki o Ngāpuhi a Kupe ehara i te mea he tupuna kotahi noa iho nei. Kia ora. Erangi a Kupe he, he ingoa mō tētahi tohunga whakatere waka, nē? Arā noa atu ngā kupe, koia i Kia ora. tini ai ngā kupe i roto i ngā whakapapa o tēnā, o tēnā, o tēnā o ngā iwi. Kia ora. Engari me mai a Karapatu, ka tīmata a Ngāpuhi i reira i te mea e whakapapa mai ana i a Kupenuku ka tae kau ake ki tō tātou, ki tō mātou tupuna ki a Rāhiri. E tika kē ake ana kia mōhio a Ngāpuhi takea mai i hea. Ngā kōrero mō ngā taniwha o Ngāpuhi e mea ana te kōrero nō reira rā nō, nō, nō Hawaiki, arā, nō Tahiti. Hei reira tētahi puna hei tā ētahi, ngā taniwha katoa ārahi mai a Kupe, ā, whakaora mai ai i te waka o Nukutawhiti, a Ngātokimatawhaorua, nō reira anō, nō tētahi puna tapu o roto o Tahiti mārearea. Kia ora. O ētahi atu kōrero e mea ana, ngā kōrero mō ngā ingoa o roto o Hokianga, he, e hia kē rainei ngā ingoa o ngā wāhi, o ngā tāone, o ngā wāhi nui, rongonui rānei o roto o Hokianga, taketake ake nō Tahiti rānō. Nō reira, koia i tīmata mai ai tō mātou matua a Karapeti i, i a Kupe heke iho ki a Nukutawhiti nei. Engari a Ngāpuhi i a ia nei, ā, mea ana te kōrero ko te whare tapu o Ngāpuhi, nā kua tīmata ētahi i te hakahuahua i ngā ingoa. A Ngāpuhi i a ia nei e mea ana ētahi, ko te Ngāpuhi i a ia nei ko Te Iti o Ngāpuhi. Take i pērā ai te kōrero, i te mea ka tīmata kē mai i a Rāhiri, nā ka puta ko ngā tini karangatanga hapū. Ā, nā kua tīmata ko te whare tapu o Ngāpuhi ko ngā maunga e kōrerohia ake ana i roto i tētahi o ngā tauparapara a Ngāpuhi. Engari a Ngāpuhi i taketake ake nei te ingoa i Ngāpuhi mai ai a Ngāpuhi ki te Ngāpuhi e mōhiotia ana e tātai āianei i puta mai i tētahi wānanga whakahaeretia i te tau 1922 i te wānanga e karangahia nei ki Ōrongotea. Nā, ko te wānanga nei mea whakahaere e ngā tini kaumātua o te wā, ko Himiona Kāmira mā rā, ko Henare Kingiwai aua mā rā, oh, hia kē rainei ngā kaumātua i tae atu. Take i wānanga ai rātou i tēnei kaupapa, i te mea, e kimi ana rātou i ētahi kaupapa hakarauora i te iwi Māori, nē, me te tini o ngā iwi e, E noho kino tonu ana ki a Ngāpuhi ngā mahi o ngā mātua tūpuna, nē? Ā, nā reira ka puta te kōrero, ā, ko te whare tapu o Ngāpuhi ko ngā maunga ērā mea katoa. Kātahi a Henare Kīngi Waiaua ka mea, ā, ko te whare tapu o Ngāpuhi, ā, ko ngā pātū, ā, ko Ngāti Whātua, ā, ko Te Aupōuri, ā, ko Te Rarawa, ā, nā ko tētahi atu o ngā, ā, ā, pātū, ā, e kōrerohia ake nei, arā, ko te taha ki a, ki a Ngāti Kahu mā. Engari ko te Tarāpae, ko te tuanui rānei ko Ngāpuhi. Nā, ka whakaae ngā kaumātua o tērā taima koia tēnā ko te whare tapu o, o Ngāpuhi. Nā, ka tae ki te tau 40, ka puta te kōrero me te ohia ake o Ngāpuhi kia whakaatu i te aroha nui ki a Te Arawa i ngā mahi a Hongi ki runga o te motu tapu o Tinirau. Nā reira ka whakairohia mai e Ngāpuhi tētahi tokotoko, ā, ko te tokotoko nei he mea whakairo kia hoatu ki te Kīngi ka whakaeke ki runga i a Te Arawa, ā, i te tau 1947 mā aha noa ake rānei ka tū te hui ki Ōhinemutu. Nā, ka whakairohia e Ngāpuhi ko tētahi tokotoko nā ngā iwi o Ngāpuhi nei. Mate ka mahue mai ko te iwi o Ngāti Kahu, ka mea a Henare Kingi Waiaua, ka pehea te taha ki a au ki a Ngāti Kahu, ki a Ngāti Kahunui. Tae a Ngāpuhi ka mea, e kore tae te aha, e hoa, kua oti kē te whakairo i te tokotoko nei. Tahi a Henare Kingi Waiaua ka mea, ā, engari kua mahea mai tētahi o ngā tino iwi o roto o te whare tapu o Ngāpuhi. Ka mea atu ngā kaumātua nei, kua reiti rawa. Tahi a Henare Kingi Waiawa ka mea e pai ana, mā koe e whakairo mai i tētahi papa ka noho te tokotoko i runga i te papa nei. Nā, ko te whare tapu o Ngāpuhi, ko hau, ko Ngāti Kahu hei kaihāpai. Nā, ka hoatu e rātou tērā tokotoko, ā, ki a Kingi Eruera, ā, i mua i te aranga mai, ā, o Kīngi Hōri, nē? Nā, ka hoatu e rātou tērā tokotoko me te papa, ka hoatu. Engari ko tōna hoa haere ko tētahi patu ōnewa. Nā, ko te patu ōnewa nei, ā, e rua ōna ingoa. Ko ētahi ko te papa harakeke, ko ētahi atu e kīia nei ko te ngākau mamae. Ko te tohu aroha o Ngāpuhi, ā, ki a Te Arawa. Mō ngā mahi a, i oti i te wā i a Hongi Hika mā, atia i whai take rā anō ki a Ngāpuhi. Ngā mahi oti i a Hongi Hika mā i te wā i whakaeke ai a Ngāpuhi ki runga ki te motu tapu a Tinirau. A hoatu e Ngāpuhi ki a Tāpinana Ngata, a nāna i hoatu ki a Te Arawa, hei tohu aroha nō, nō Ngāpuhi. Nā reira, ka kōrerohia a Ngāpuhi ēnei rā, Koinei te Ngāpuhi e kōrerotia nei ki a au. Ko te whare tapu o Ngāpuhi, āe, ehara i te mea ko Ngāpuhi he iwi kotahi me tona kotahi kahore, engari ko te whare tapu o Ngāpuhi ko ōna, karangatanga whanaunga tata nei pēnei me Te Ōpouri me Te Rarawa, Ngāti Kahu, Ngāti Whātua, ko ngā iwi ka hangaia mai ko Te Whare Tapu o Ngāpuhi e kōrerohia ake nei. Ko te whare, ko Ngāpuhi iti, arā ko te Ngāpuhi iwi kotahi nei me ōna karangatanga hapū, me ōna marae e 1083 kei roto o Te Whare Tapu o Ngāpuhi i a ia nei. Nā reira, koia wētahi pitopito kōrero noa iho nei, engari e kōrero e tika ana kia whakamōhiotia atu ki a mātou anō o roto o Ngāpuhi, i te mea i tā ētahi o Ngāpuhi tīmata i a Rāhiri, mutu i Rāhiri, koia a Ngāpuhi. Engari arā anō ngā kōrero e tika ana kia whakamōhiotia atu. I whenumi, nō muri, tēnā koe i ērā kōrero rangatira e hoa, ko ētahi e whai noa ana, ehara pea ēnei tāngata i te Ngāpuhi. Engari he nui te hunga whakapono ana ko te Ngāpuhi iwi nei, ahakoa Ngāpuhi o tērā wā, Ngāpuhi o tēnei wā, Ngāpuhi iti, ka hāngai te whakaaro ki a Puhi Ariki, Puhi Kaiariki rānei o te waka o Mātaatua, ka mutu ki reira. Nō reira whakawhānuihia, he aha i pērā ai, kua whenumi rānei ngā tātai, he aha rawa rānei? Āe, he, he tika tonu tāu, he puhi moana ariki o runga o te waka o Mātaatua. Ā, he puhi anō, ā, i tiki, ā, i kawe, hei tā ētahi he tāhae, he whānako ki a hoi anō. He puhi anō hoki ka taria atu i te waka o Mātaatua, ka tuku atu ki roto o Ngāpuhi, ana, kei tā kouua e tokotoa nei āianei. Āe, e tika ana ēnā kōrero. Ā, he rāhiri anō hoki o roto o Mātaatua. E whakapono ana ētahi o Mātaatua, he marae, he whare anō hoki kei roto o Mātaatua ko Rāhiri te ingoa, hei tā rātou whānau mai a Rāhiri i reira i roto o Mātaatua. E kore e whakahē i ēnā kōrero, māku mea atu ki a koe, ngā kōrero o Mohi Anau ko tō mātou tupuna a Rāhiri whānau mai i roto o Hokianga. Ki runga tonu i te pā o Whiria hei tā ētahi, te maunga tapu o roto o Ngāpuhi hei tā ētahi, āti e wāhi, wāhi maunga noa iho nei. Āhua 15 miniti kua kake koe ki tōna tī, a hoi anō. E hoa, e haere kē i ka, ka haka hoki e au aku tamariki ki te kāinga, ka mea atu, ah, kite koe i te maunga rā rā, arā ko tō mātou, tō tātou maunga tērā ko, ko Whiria kei, kei te take o Whiria maunga kei roto i te wāhi tapu kei reira tētahi o aku tupuna e, e tāpuke ana. Mea atu, ah, kite koe i te maunga rā, ko tō tātou maunga, ā, nā, kei konā aku tamariki e tirotiro kau ake ana, ka kite rātou i a Whiria, kātahi ka pōhēhē he puke, ka titiro ki a noa ki Raini. Ā, erangi, ā, ā, whānau mai tō, tō mātou tupuna taketake a Rā, a Rāhiri i reira. Ā, nō reira, ko tētehi utu kōrero nui, ā, e mōhiotia ana e Ngāpuhi, he tuakana tō Rāhiri, ko Tangaroa Hakamanamana te ingoa. Ā, nō reira, mehemea ko te Rāhiri e kōrerotia ake nei, Mātaatua, ko tō mātou tupuna tērā kei hea kē te taha ki tana tuakana, nā, kāhore koe e rongo ana i a Tangaroa Hakamanamana o roto o Mātaatua, nē? Engari he hononga anō, ā, ki te waka o Mātaatua i te mea ko taua puhi rā anō ki te taha o te māmā o Rāhiri ka hauangiangi Takea mai i reira, nē. Koia ētahi o ngā puhi e mea nei ko Ngātokimatawhāurua te waka o Ngāpuhi, ko te waka rua, arā ko Mātaatua. Ā, engari, engari taihoa ake ka kōrero koe ki tō, tō mātou matua, a Matua Nau Ēpiha, koe mama, no, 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 ko te waka o Ngāpuhi ko Mātaatua. Hoi nē. Tērā taha, tērā tai, āe, āe. Ā, Matua Nau. Engari, ā, ā, he, he, he rawe ngā kōrero, engari ahau, e mōhio ana koe, Paraone, otirā tātou mā. Wētahi tāngata ka mau i ēnā kōrero mō te haka wehewehe kē te take, nē? Kia ora, kia ora. E rapu whakawehewehe ana, e rapu wehenga kē ake ana ētahi tāngata. Ka maho i a rātou. Ā, ko te tikanga o te whakapapa he whakahonohono, he tūtakitaki, Kia ora, ā, kia he ora. whakakotahi ērā tū hei āhuaranga katoa. E tika tau ētahi mō te whakateitei i a ia anō. Ā, ko, ko te, te tupuna o te, o te koroke nei, o Te Puaheiri, a Hone Mohi Tāwhai, koia tētahi o ngā tino whataku, whatakupu, whatakōrero, mātanga, whakapapa, kore tae te aha, he tamaiti nā tō mātou tupuna nā Mohi Tāwhai. Ā, erangi e tangata mātou ki ērā tū, nāna anō i tuhi, nē, nāna anō ēnei kōrero i tuhi i te wā, ā, e ora ana, Ā, ka mutu ko ngā kōrero e kōrero nei au, ko ētahi o ēnā kōrero nā tō mātou, nā te tupuna o te koroke nei, a Te Puaheiri, nā, nā Hone Mohi Tāwhai, tino tangata, mema paremata anō. Ā, koia ahau i āhua pai ai ki, ki tēnei iwi, ki a Ngāi Tahu, te wāhi e noho nei mātou i a ia nei, i te mea arā noa atu ngā honohononga, ahakoa, ā, kei te Murihiku kē a Ngāi Tahu, ā, kei te, kei te Muriwhenua ake a Ngāpuhi, engari, ā, arā noa atu ngā kōrero hakahonohono. Nā, Ā, e harikoa ana au, Paraone, i te mea ko ngā mea i a koe nā. ā, me ngā mea, ā, kua tahuri ki te ako i ērā tū hai kōrero e, e whakamahia ana i te wā e tika ai ki te whakahonohono i a tātou, tātou ki a tātou. Engari wētahi e rapu wehenga kē ake ana mō te aha raini te take Āe, āe. Kia ora. Me whakarongo pīkarikari. Pēhea oti tēnei ingoa Ngāpuhi e kara, i ahu mai te tēnei ingoa Ngāpuhi? Oh, āe, āe, me tīmata pea i reira, māu e au te tino tīmatanga mai. Āe, Ara, āe, āe, ko Ngāpuhi e kōrerohia ake nei, hei tā ētahi kua kite au i ngā, kua rongo hoki au i ngā kōrero, ā, kei tēnā, kei tēnā o ngā whānau o roto o Ngāpuhi wā rātou ake whakamāoritanga ake i te kōrero. Hei tā ētahi, He mahi nā te tupuna wahine nei nā Ariki Tapu. Ā, ko Ariki Tapu ka hiahia ki te ngākau o tētahi, ka kāinga, e, ko te whakarāpopo, tino whakarāpopototanga tēnei i te mea kei te ruakaraka tātou e haere ana i te niwa. Ā, ko te tino whakarāpopototanga e mea ana, ā, ka hiahia te ngākau o tētahi, ā, ka kāinga e ia, arā, ko Puhikaiariki. Ā, kātahi ia, ā, ka whiua atu, Ā, ngā, ngā parapara me kī, ā, ka kainga e ia, na ka, ka whiua atu ki te moana, koia i puhi moana ariki ai, ā, na ka kitea ko ngā parapara e teretere atu ana i roto i te moana tapu, na ka tahi ka tino rarahi mai te hanganga, ā, ka pōhēhē ētahi he taniwha, he taniwha rau, na, kua, koia a Puhi Taniwha Rau mai ai, na, koia i Ngāpuhi mai ai tātou i te rā nei. Ā, hei tā ētahi atu i roto i ngā whare wānanga e mea ana, Ka whare wānanga o roto o Te Māhurehure, e mea ana i takea kē mai te ingoa i ngā taniwha o Ngāpuhi nā rātou anō a Kupe i rauora ai, ā, nō Kupe e whakatere waka mai ana i tōna waka i a Matawhao ki Aotearoa i Hawaiki, ā, nā rātou anō a ia i ārahi mai, i whakaora mai, ā, koia i Ngāpuhi mai ai ko ngā taniwha, ko Puhimoana Ariki mā, ko Puhi Ariki mā rā, he ingoa taniwha ērā. Ā, ko tētahi atu kōrero, takea mai i te wā o te pakanga o Moremoretākīkī, ā, nā, he kōrero Te Arawa tērā i a ēnei, engari e pai ana. Ā, Moremoretākīkī, ā, ko ētahi atu e mea ana i reira tētahi moana, ko Puhimoana te ingoa, ā, te taniwha, ko Puhimoana te ingoa, takea mai i reira. Ā, ko tāku e, he, he ako i ērā kōrero katoa, ā, ā, nā, e mōhio ana koe, Paraone ki tēnei tū hai āhua. Kei te āhua o te whakaminenga kei kō i a koe nā. Kātahi au ka, ka whakaaro he aha te kōrero e pai, e, hei whakararata mai te iwi, hei hakapoapoa mai te iwi, kia ka whakamahi au tēnā kōrero. Engari ka tae kē tētahi atu, ka mea atu, oh no, he pēnei kē te tikanga. Ā, koina, koina, koina ngā kōrero. Koina nā kōrero. I a koe e kōrero ana mō Te Arawa e, e, me Hongi, ana ka hoki nā whakaaro ki, ko tētehi o nā kōrero a, a Te Arawa i moe hoki a Pikiao i a Uewhati. Ā, he ue, he uewhati i moe a Pikiao. Engari hara tērā uewhati i te uewhati, ā, i tō māua tupuna ko Te Puaheiri. Ā. Māua, tō māua tupuna uewhati kei runga, kei, kei Waimā. Kei Whakatere. Ā, Ko Pā Uewhati te ingoa kei runga i tētahi maunga, ko te maunga ko Whakateremanawa ka ia ia. Ko Uewhati anō hoki tērā i kite ake i a Hine-ā-Maru mā rā, nē? E haere atu ana i te i te tāne ki te taitama wahine. Ā, ko wai te iwi a Whakatere mai nā, nā, koia i whakatere mai ai te ingoa o tērā maunga ko Whakateremanawa ka ia ia. Ā, erangi ai, ko tērā Uewhati he tāne. Nē? Ā, nā, ko tērā Uewhati, ā, he tamaiti tērā nā Uenuku, tā Uenuku nā Rāhiri, nē? Nā reira, ko tō māua tupuna, ā, Uewhati nei, o roto o Te Māhurehure he tāne. Ā, āe, he Uewhati anō, e ai ki te kōrero, i moe atu ki a Pikiao, nā, ko tērā hononga ki roto i a Te Arawa. Ko tētahi atu āhua, āhuaranga hanga hārikē i e hoa maku me atu ki a koe, a taku pāpā nō Ngāpuhi, Ka, ka, ka pāoro atu ki taku whaea nō Te Arawa, e, i Ōhinemutu e, e noho ana. Te mahi a taku pāpā he taraiwa, ā, i a, i a Te Rangihau. Mm. I te Tari Māori taku pāpā e mahi ana, nā koia te kaitaraiwa a Te Rangihau. Ā, ka kite taku matua i taku whaea, ka hinga te ngākau, nē? Ā, ka hiahia kia, ki taku whaea, ā, ka piri tata, Tahi ka hoki rāua ki te taku karani pāpā i te taha o taku māmā nō Te Arawa. Ā, me te pātai mēnā rānei e pai ana kia, kia hono tahi, ā, e ai ki te kōrero taku, kāhore taku karani pāpā i whakaae. Ā, he hokinga mahara, nē, he hokinga mahara ki ngā mahi o ngā tūpuna ērā mea katoa. Engari, waimaria taku matua i te mea e ora ana tana, ā, te tuakana o taku karani pāpā, nā, ko te tuakana ko Rāniere Kingi. Tangata noho i runga i ngā paepae o roto o Te Arawa, Ngāti Whakaue, tangata mātau o roto o tērā iwi. Na ko tana tuakana tērā. Na reira i āhua pōuri ōku mātua i te mea kāhore te pāpā o taku māmā i whakaae, ka haere rāua ki te tuakana ki a Rāniera Kīngi. Ā, na ka whakamōhio atu ki a ia ko pērā ake te pāpā, kātahi a Rāniera ka mea atu e pai ana, Karangihia mai tō matua ki taku whaea, karangihia mai tō matua kia haere mai ki au, ka hui rāua. Na, kua huri kē ngā whakaaro o taku karangi pāpā ka moe tahi rāua. Engari, Koirā te hononga atu ki ngā mahi oti a Ngāpuhi i roto i ngā tau. Kia ora. Nā, waimaria, i te mea ki te kāhore te tuakana o taku karani pāpā, kua kore au i tēnei ao. Tēnā koe. Koutou e Ngāi Taringa e whakarongo mai ana, kaua koutou e pēnei i aku kōrero i ērā atu o ngā whakapāhotanga, kei pēnei mai koutou, katoa nā kōrero ka noho ki tētehi tangata kotahi, Ā, katoa nā kōrero o tētahi iwi, ahakoa ko wai te iwi, Ngāpuhi mai, Waikato mai, Raukawa mai, kāre tētahi kōrero kotahi, ehara i te mea kotahi anahe te kōrero. Teka, teka. Kia ora. Āe, me te, ko tētahi atu āhuaranga nui, Paraone, e whai tikanga ana tēnā kōrero, nā te mea ko taku hoa nō, nō Tūhoe, Arā, ko te waka o Mātaatua. Ko tōna hapū ko Te Māhurehure. Āe, kia tika. Kei Ruātoki. Āe, āe. Engari e māhurehure kē atu ana. Āe, āe. Ā, nō reira, ka, ētahi taima ko oha rātou i aku kōrero, ko huri kē rātou i te taha o tō rātou whaea. Āe, tika ana anō hoki kia pēnā. Ko tō rātou karani pāpā. He whērā anō i Waikato nei, ā, ko ētahi o nā hapū a Ngāti Hine, Ā, me Ngāti Amaru, ā, ana kei te kimikimi tonu ētahi o ērā hapū o konei he aha ō rātou hononga, mehemea hononga rānei ō rātou ki roto o Ngāti Hine, ā, ki Te Tai Tokerau, ērā āhuatanga ērā. Ā, ō mātou torotoronga ki ētahi atu wā, ā, ko Reitū, Reipae, ērā atu hai kōrero katoa, ko tētahi taha ōku e kara Paraone, ā, nō roto o Ngāti Porou i te mea ko ngā whiu pēnei i a Tōmika mā, mā rā, Ā, he uri mātou nō Tūterangiwhiu nei, nō reira e taea mātou te kī ake he Ngāti Porou. Ā, engari, he raruraru anō hoki ki reira hei ētahi ētahi, i te mea ko ngā mahi o ngā tūpuna i te wā i a rātou, nē. Ā, he Taranaki anō hoki mātou, he Te Āti Awa mātou, ko tētahi o mātou tūpuna Mao Koakara Pat, nō reira, nō Tara nō ngā Puketapu o reira, ā, he tini o Ngāpuhi i haere atu ki Parihaka, ā, ka puta mai, ka, ka tomokia a Parihaka E te Karauna ka hoki ētahi o Ngāpuhi ki roto o Waimā, ā, ka noho ki reira. Nā Te Arohanui kia tohu rāua ko Te Whiti, ka whakaara ake ko tētahi marae, ko Raukura te ingoa. Kia ora. Ā, ana he, he tohu aroha ki a Parihaka, he manaaki nō rātou i a Ngāpuhi, te wā e noho ana a Ngāpuhi ki reira. Nā, ko tērā ingoa kei te mokopuna a Kara Pat i āianei, ko Raukura. Kia ora. Ā, nō reira, ā, maha noa atu ngā honohononga, engari e, e tika tāu, ā, ko tāku noa he whakapuaki ake I runga i te aroha ki te kaupapa, ki a Taringa nāna tātou i paihere kotahi i te rā nei. Tēnā koe. Ka mutu, he honohono tā tātou ki ngā kaiwhakarongo, he kahu noa nei o te wai, nē, he tautau noa nei o te kōnui ki roto i te wai. Mā ngā, mā ngā, mā te hunga hiahia e hoki atu ai ki te, ki ngā iwi, ki ngā whata kōrero, ako ai i ngā kōrero e pai ana ki a rātou. Nō reira, e, e tika ana wēnei o ngā kōrero. Engari, e mōhio ana hoki au ki ētahi Ō tātou hoa, karewe whakaingoa ko wai kai te whakarongo mai koutou. Ka koa. Ko me mai ētahi kē, oh, e hoa, oh, e pai a taringa i au e haere ana ki mea hui, ki mea hui, ah, ka paringi au tētahi o nā taringa o mea iwi, ah, whakarongo au nā kōrero, ū, kua tū au ki te whai kōrero, ah, kua, kua pūmōhio ahau, kua pūkenga. Ai, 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 ai. Kua pūkenga i ia, i ngā kōrero a taringa. Ā, me, āe, kia, kia pono taku kī atu ki a koe, i te mea ko māua ko Te Puaheiri e kōrero ana i tēnei take e pā ana ki te wāhi nei, i wāhanga nei ki a, ā, ki a Taringa, me taku kī atu, e hoa nāku i karo i te Āe, tuatahi. e mōhio ana. I, ā, i te mea ko taku kī atu ki, ki taku whanaunga nei ki a Te Puaheiri, ā, he pai kē atu kia kōrero tika atu koe ki ngā mea kei te kāinga e noho ana i āianei, kei hekehia tāua e te kōrero, e kōrero ana a Ngāpuhi ki waho, Mō ngā kōrero e tika kē ana, mā roto kē e hāpai. Āe, āe. Erangi e pai ana i te mea, ehara i te mea koia tenei ko te Arepa me te Omeka o ngā mea katoa, kahore. Ā, engari kei reira pea tētahi e whakarongo ana ki a taringa i a ēnei me te, nā, ka koropupū ake tētahi wairua i roto i a rātou e mea ana, haere atu unu, haere atu unu ki ōku kaumātua kuia o roto o te kāinga kia rapu ake i ētahi kōrero, whakahē, whakaiti i a Julian. Nā, horekau āku whakahē i tēnā, ko tāku noa he whakapuaki ake i ngā mea kei au i tēnei wā. Koinā nōki te painga o ēnei o ngā kōrero, he whakatutetute, he whakahihiko i te hunga e noho hanga Tama noho ana, tama mate rānei i ngā, i ngā, ngā kōrero kua akona e rātou, kia puta atu ki te āta pākiki, ki a te āta uiui he aha rānei wēnei o ngā tūhae ā mātauranga kua akona e tātou. Ka mutu, ko te, ko te mat, mea matua ki ahau nei, ko tō whai i tētahi mātauranga, ka mutu, he aha, he aha rānei tō kaupapa ki tā, ki tāu i kī ai mō te whakawehewehe, ā, he poto tō whai. Nā te mea, ka taea e koe ngā mea katoa te whakamahi hei mea whakawehewehe. Ana, ki a tātou katoa te, te hunga hei, hei ngā tatauranga ā, 75 paeheneti o tātou e noho atu ana kei waho atu i tō tāo whare, ā, koia pea tētahi whakaarotanga mā tātou. Kei te kite au i te kanohi o Erica, kei te mau koe i tō kanohi pātai. Tuahine? No, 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 no. I'm just uh, looking at my kupu that I need to research. I've got a lot. The other thing is, is that um, lots of people, when, I, when we go to kura reo and stuff back at home, lots of people say, oh, that's not from here, that word's not from here. Yeah. Uh, don't, don't bring that. E hoa, waku tini whanaunga anō hoki, ko e, taku pāpā nō Tautoro, ngā mea o Tautoro, i te mea noho nui te tauma, e, taumata i ētahi tāma ka tū au ki te kōrero, kei reira waku, Waku whaea, nē, waku whaea, ehara i te iwi ā, ā, huna i te whakaaro. Ka mutu waku whaea, ka mea mai ki au, kaua koe e tari mai i ngā kōrero o Ngāi Tahu ki konei. Ā, i te mea he, he kupu, he kupu hou, he kupu whakaara rānei, nō nehe, ā, he kupu i hahū mai ngā kōrero Ā, i rangahaua, i kōrerotia rainei i tētahi atu, nā mehemea he rerekē, he hē. Āe, āe. He kupu kore, he kupu kāore e mōhiotia ana, he kupu hē. He kupu hē. He teka rānei nā Julian. Ngāpuhi's got the most different words I've ever heard though. Well, well, Ngāpuhi are different. Um, but, um, no, no, but you know, um, and, and um, I don't know how everyone else feels about this, but because, you know, I, I wasn't brought up at home, so you have other influences. Kia ora. Uh, you know, and, and kura reo, when I, when I first started going to kura reo in 98, there was me and Tainui Stevens were the only ones under 60, and Paraone, you might remember, but, um, oh, and Wiha. There was me, Tainui and Wiha. Oh, well, that's another kōrero o Tainui and Wiha, but I, I, I understood after a while why they always keep coming back to kura reo. But anyway, um, the rest were all over over 70 and, and 80 and, oh, 70 and 60, you know, so we, I was the young fella. And I, that was my holiday, was to go to kura reo. And you hear that, and they're all uh, fluent native speakers. Yeah. Beautiful. Beautiful. And I used to sit there going, why are you at a kura reo? Uh, me tō mātou ki tō, ki tō reo. And, you know, obviously with Wharehuia and, and Miria and, and, um, and Timoti and uh, Ngāhina Tūrae and um, uh, Hore Edwards' mum and uh, Auntie Mate. Mate. Uh, Kaiwai. Anita. And, um, and the, so I got put in with all these fellas who were native speakers and um, heard all these, and these beautiful, whanga, ko Whanganui anō hoki tētahi. Oh, beautiful, man, wētahi o ngā kupu. Tahi ka hakamahia e au, ne? Uh, i te, i runga anō i te ataahua o te, o te kupu, o te kōrero ka hakamahia e au, oh, mea rawa ake, ka hoki, hoki ki te kāinga, oh, kua werohia, kua tāwaingia, kua taunuhia, kua inoia rānei kia mokonaha taku māngai, ah, anyway. He reo ātaahua, and so my view was always just to listen and learn and where appropriate use them in the way that hopefully they're the most appropriate way to use them. He moumou ki te kahore e pērā ki a au, but Kia ora. anyway, each unto their own. Kia ora. Kua, kua kōrero mātou mō tērā. Do you think those pakeke, those native speakers, were going to kura reo because they were in a place where there were lots of native speakers at once? Yeah, well, yeah, so most, they were started for kaiako, eh? For, for Māori language teachers. So, you know, my lecturer when I was at varsity, Te Ripowai Higgins, was going to a kura reo, and I was going, eh? And you're a native speaker, what you doing here? But anyway, yeah, there was that, and there was also that sense of kind of um, uh, fraternity or collegiality with people who had the same experience, who'd been teaching potentially for a long time. Just just wanted to get together and and learn in a safe environment because it was mm. carried in their language mm. by the pantheons of Te Reo Māori. I mean, me māia rawa te tangata ka tahuri ki te whakahē i a Wharehuia mm. mā. Mm. mm. Yeah, and I loved it, you know, and, and all my kind of tuakana and the kura reo, Wayne Ngata and all those ones, man, I just thought, wow, this is awesome. This was my Christmas, you know, the Waimarama kura reo was my Christmas. Hey, I went through Christmas, New Year's, and then went to the kura reo in Waimarama, and that was my holiday, and I loved it. Loved going to kura reo and hearing all these beautiful old people uh, using their language, and, you know, Uncle Was and Auntie Rahira and all those ones, and um, yeah, beautiful. Hard to get these days. Well, wai, waimaria i a, i a ngā mea pēnei a Paraone mā rā i whai wāhi atu ki te panekiretanga, ko, you know, ko tērā wairua tonu e kawe ana i te hatia kua, kua oti te wāhanga ki te panekiretanga, engari kei ngā mea pēnei a Paraone mā rā te kaupapa e haere tonu nei. Uh, me te aroha o ērā kaumātua, o ngā mea pēnei me te whare huia ki tō tātou reo, Nā, kei roto i ngā mea pēnei i a Te Manahau Māra, i a Scotty Māra, i a, i a Paraone Māra, ā, tērā ahi e kōwhitawhita tonu ana, ā, kia, kia mau tonu i a tātou ko te reo, pēnei me te kaupapa. Paraone, kia mahue au te mihi atu ki a koe i tēnei kaupapa o Te Mahuru Māori, i te mea, tērā au e pōhēhē ana ko ngā mea pēnei au ngā mea ka aroha ki te kaupapa mutu i reira, ehara i te mea E, i whakaaro ake au ko tātou ka, ka ū ki tēnei kaupapa i te mea, ah, e, mai rā anō te ohia ake kia kōrero Māori, nō reira kua whai kaupapa, ah, hei reira, uh, erangi i hē tāku i whakapae i te mea ko ngā Pākehā ērā kua tahuri mai ki te kaupapa. Āe. Mm. Nā reira he mihi nui tēnā ki a au, i te kaupapa i oti, i, i, i hua ake i a koe, i huatakina ake hoki e koe, i te mea, uh, Mārama taku kitea ake, ka aroha nui tātou ki tēnei kaupapa i te mea ko tō tātou reo. Engari kua tahuri mai, e hoa, ko tērā tētahi wahine Airihi e kōrero Māori ana i a ra, i a ra, e pōhi Māori ana, ware, wareware au te ingoa o te wahine nei, ngohe ana koe i tērā wahine, Paraone. Iwha. Ā, he kōrero Māori, ko Mahuru Māori te kaupapa. E hoa, ā, me mihi ki ēnei tū hai kaupapa ki te kaupapa nei a Mahara, Mahuru Māori, Paraone, i te mea me kore ake ēnei tū hai kaupapa, Kua kore ngā mea aroha nui ki te reo e whai kaupapa e, e aha, e whai patanga i te reo ki ngā mahi noa e mahi ana e mātou i ō mātou whare, i ō mātou kāinga ki ā mātou tamariki. Uh, hau tonu ētahi, tētahi tēnei i, i, i ētahi rā, ka, i ētahi wā rānei. E hoa, ka māngere, Ko kōrero Pākehā mai aku tamariki ki au, ātia taku kōrero Māori atu. Nā, kua tahuri au ki te whai i tā waku tamariki i kōrero ai, ā, kua kōrero Pākehā atu. Engari ka, ka ara ake ko ngā kaupapa pēnei me te Mahuru Māori, me te Wiki Reo Māori, ērā tū hai āhuaranga katoa, kātahi ka, ā, ka, ka mea, ka whakahihiko anō i te ngākau. Ā, kia kaua rawa au e, e māngere noa mai ai, e māikoiko mai ai, engari kia ū tonu. Kia ū tonu ki tērā kaupapa. Nā reira, e mihi atu anei ki a koe Paraone, otirā ki te kaupapa nei, i te mea, āe, kua Aotearoa tērā e korikori ana i tēnei wā. Ā, me taku mīharo, me taku pai, me te ora o taku mauri i tērā tū hai āhuaranga. Tēnā rawa atu koe Kara e tai e mihi mai nei, ā, me ngā mihi ki a koe, ā, ana i whakapurupuru mai i te nohoanga tahitanga. Kia ora. Tēnā O koe. taringa i tēnei rā, ā, engari kāre ngā taringa e puru, engari whakarongo, whakarongo nui ana, whakarongo nui ana e, e tai. Ā, akonei pea ko ētahi kupu whakakipakipa kua whakahuahuatia e koe a Ngāpuhi ki waho. Ana, kāre a Ngāpuhi e rerekē i ētahi atu iwi, arā noa atu ētahi e noho kē ana ki waho i te rohe. Kia ora. He aha ō kupu whakakipakipa ki a Ngāpuhi ki waho? Ā, ki a Ngāpuhi, tuatahi ake ki a Ngāpuhi E noho marara, e noho purara ana i te, ki te motu whānui. I te kaha tini o tātou, ka moumou te kore whakapāpā tētahi ki tētahi. Te reo o tātou mātua o roto o Ngāpuhi ake nei, he ātaahua wētahi o ngā kupu. Kāore ata mōhiotia nei au e hia kupu Ngāpuhi ake kua ngaro. Kia ora. He kore nō Ngāpuhi, ā, nō, nō tātou, nō Ngāpuhi, nō mātou o roto ake o Ngāpuhi, e tahuri, e whakarongo, e aha rānei. Nā, kua ngaro i a tātou. Nā, ka tangi taku ngākau i tērā tūhai āhuaranga erangi, nō reira, kei te kahore tātou e mataara. Ka 100 kupu mā Ngāpuhi ake nei, ka ngaro i a tātou i roto i ngā tau tata nei. Kia ora. Ka tahi tērā. Ka rua, Ā, ehara i te mea me tīmata i te kura reo o Ngāpuhi nahenahe i te tuatahi kāore me haere ki tētahi kura reo ki tētahi kaupapa e aro mai ai koe ki te reo Māori. Kia ora. Mā reira pea ka tupu ka hua ā ka whai wāhi atu koe ki ngā kura reo ka whakahaeretia ki te kāinga i roto i ngā tau nei. Kua hau tonu tērā, ehara i te mea i hoki tika atu au ki te kāinga, ehara i te mea i whai wāhi atu au ki tētahi, ētahi kaupapa taketake ki te kāinga, kāore ka haere ki ngā kura reo pēnei me ngā kura i whakahaeretia i Timoti. Ahatia he aroha nui ki te reo i reira i tērā taima, engari ka nui kē atu te aroha. Nō reira, pena ka taea me tahuri ki tētahi kaupapa, ki tētahi wānanga, ki tētahi kura, kia mahuru Māori anō hoki, e tupu ake ai te aroha ki te reo Māori, mā reira, ka kohea ake pea te rangi, nā kua hoki koe ki hea noa ake rānei, ki ō mātua, ki, ki tō whānau ake, ki tō whāmere, ana kua ako koe ki te, ki tōu ake reo ā taihoa ake nei. Kia ora. Tuarua iho, Ki a tātou, ehara i te mea ki a Ngāpuhi nahenahe kāore, ki a tātou. E hoa, pēnei me aku tamariki nei, e hē kē nei ngā iwi, e hē kē nei ngā hapū, e hē kē nei ngā whānau. Nō reira, koia ahau e pai ai ki a Mahuru Māori, ehara i te mea i kīia iho ko Mahuru Waikato, ko Mahuru aha noa ake rānei, engari ko Mahuru Māori nei. Ehara i te mea e kimi, ehara i te mea ko tāku e mea nei me waimeha tō tātou ake iwitanga, ō tātou iwitanga rānei, ō tātou hapūtanga rānei kāore. Engari nā runga anō i te mōhio iho o ō tātou tupuna heke iho i ngā kāwai maha o te motu whānui, ā, koia ahau e mea nei, kaua e kimi i tētahi ara whakawehe, whakahirahira ake rānei i a koe ki ētahi atu kāore, engari me kimi i ngā tūhonotanga i te mea he oranga kei roto. Ā, kua mutu taku kauwhau, Kua puru te hau. Tēnā rawa atu koe e Tai e hoa. Āe, mara. Āe, kua, kua rangatira a taringa i a koe. Āe. E noho nama ana, ā, e, hoi anō, taihoa, taihoa karangatia i tērā nama, engari tiaki tērā kōrero ki tō pūkoro, ā, e Tai ngā manaakitanga nui ki a koe. Me taku mōhio, kei a koe anō hoki te kōwhiringa ki tō waiata. E hoa, ka hoki aku mahara ki tētahi hōtaka i whakahaeretia e Whakaata Māori, ko māua ko Te Ārahi ngā manuhiri. Tahi ka mea mai, ka inoi mai tētahi wahine ki a māua kia waiata māua i tētahi waiata. Ka waiatahia e māua ko te waiata Akarawasi, muri rawa ake ka tino tāunuhia māua e ngā tini karanga, karangatanga whanaunga. Mō te koretake, mō te takahi tapu, mō te takahi mana, mō te heahea o te waiata i kōwhiria, me te hē o te hāpai i te waiata. Me te hē o te hāpai i tēnā waiata. Nō reira, ehara au i te tino tangata ki te waiata, ahatia taku pōhēhē, tino tangata i te wā e karaoke mai ana, erangi, ka mutu, ehara i te mea e kimi karo ana, erangi, taku waiata poto noa iho nei. Taku waiata, he tino waiata tēnei i te mea ko te waiata a taku matua Henare Kingi. I ngā wā e haere ai māua ki te hui, koinei tana waiata. Me taku whakaaro, ā, māu pea e hakatikatika mai, ā, Paraone, engari taku whakaaro ko ngā kupu nō roto i a koutou. Erangi kua whakamahia e Ngāpuhi me te pōhēhē pea a Ngāpuhi nō mātou ake. Anei te waiata. Taku tūranga ake ki roto i tēnei whare noho moha. Ka turatura ki te rau o te aroha e. Tae mai ruki ruki te tinana i te aroha. E kore rawa e tū tikai te taimaha e. Me, me oti reira i te mea e toru whiti atu anō, nō reira kei cream te rawa kia ora tātou. Tēnā koe e hoa. E, kare, te hunga e whakarongo ana, kāre i kite i ō pūkenga haka. Kei te hoki ngā mahara ki ngā whakataetae a whakatekatau, a whakatekau, ā, ki nā, ki te karapu pō rongonui o, o Rotorua i tōna wā rā, ana ko tō kapa i toa. Kei te mahana tonu ērā whakaaro, ā, hoi anō, he rawe tērā waiata, ā, hei tautoko i ngā kōrero i puta i te rā nei e hoa, e mihi nui ana mātou tokotoru, otirā, Ngāi Taringa katoa ki a koe, otirā, Te Wānanga o Aotearoa, E tāwharau nei, e manaaki nei tēnei tā tātou kaupapa taringa, kei te hoa, kei te rangatira e mihi ana, tēnā koe. Tēnā koe. Tēnā koe, kara. Tēnā koe. Whū! Whū! Kātahi te tangata whakaohooho. Ka mutu kua ea i a ia taua māngeongeo kia kōrerohia tētahi, te kaupapa o Ngāpuhi. Āe, kua rekareka te māngeongeo, nē? Āe, kua rekareka te māngeongeo, kua ea, kua ea. Kāre kore ka hōhō ētahi. Ki, ki ētahi o ngā kōrero i whakatakotoria e ia. Kāti te hōhō. Yeah, yeah. Kāti te hōhō. Me te keka o ētahi. Pai ki au tērā kīanga, kāti te hōhō. Āe, kāti te hōhō. Ahakoa he pērā rawa te pai o te waiata a Julian, anei anō tētahi. Anei tētahi anō. Āe, hei whakapurupuru i tana waiata. Āe, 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 hei whakapurupuru. Whakapurupuru. Āe. Kia ea taua māngeongeo, taua rekareka mō te waiata. Hoi nō koe tēnei, ko te waiata, he waiata mō Te Tai Tokerau te ingoa, nō te koputanga te hononga. Nō reira, whakarongo mai. Ngā toke matawhārua te waka o Ngāpuhi te ariki o runga ko Nukutawhiti rā te rua o ngā waka ko Mātaatua ko Puhi te ariki e Ko Puhi te ariki e Rāhiri te tupuna e tū mai nei tana whakataukī e pukepuke ana i waiho i whiria te paiaka o te riri te kawa o Rāhiri e Te kawa o Rāhiri e Ue one one rā nāna i hari mai te wahine whakakiwa nō roto Waikato e noho nei rā Ngā puhi taniwha rau ngā uri o Reitū e Ngā uri o Reitū e Waimirirangi rā te kuini o Ngāpuhi e takoto mai rā I roto hoki ana nāna i kauhora ki runga Tokerau e rima ngā iwi e E rima ngā iwi e Ngāpuhi Te Rarawa e tū mai nei ko Ngāti Whātua kei runga Tāmaki ka huri whakararo ko Ngāti Kahunui me Te Aupōuri e Me Te Aupōuri e Kei Hokianga rā, kei Taumārere ngā puna waiora o ngā tūpuna ka mimiti tētahi ka toto tētahi ka huri whakarua e Ka huri whakarua e Hinemaru te tupuna Ngāti Hine te hapū tōna whakataukī he pukepuke rau kei Taumārere herehere i te riri te rere i tīria e Te rere i tīria e Ko Kawiti Hone Heke ko Akanene i hainatia ai te Tiriti o Waitangi ka haina ngā puhi puta noa i ōna rohe ka huri whakarunga e Ka huri whakarunga e E kīia mai nei kua ngaro ngā puhi waiho kia takoto he tiko ki Wakanui he tūturu wharenui ko Puhi Taniwharau ngā puhi kōwhaora Ngā puhi kōwhaora Haere mai e te iwi ki runga o Waitangi i konei tātou whakanui tahi ai e te tai tokerau Pōwhiritia rā ngā iwi o te motu e Ngā iwi o te motu e. Tae ake te pai o ngā kōrero, nē? Āe. Hey. Mara. Ka mutu he, he mātanga ko a Julian ki te whakatakato whakaaro, a Yeah, whakaputa hara. kōrero. Mō ngā kaupapa, e hē kē nei ngā kaupapa i kapi i a ia i roto i taua haora. So many. He pai te katoa o te kōrerorero engari ko te tīmatanga He wāhanga nui ki te reo. Āe. Yeah. Arā, ki āna kōrero. Āe. Me kī, a ōna tūpuna. Kia ora. A ōna tūpuna kōrero. Āe, ana, e ora nei i roto i a, i a ia, i a koutou. Āe. Me ētehi tauira rerekē, nō reira, kua mārama au ināianei. I te tangihanga o Ērima, ka tū a Te Waihoroi ki te whaikōrero ki a mātou ka whakaeke atu nei, ā, ko tana kōrero mai ki a mātou, Haere mai, haere mai, whakapurupuru i tō mātou mate. Kia ora, āe. Āe, koira tana kōrero, ka whakaaro, he aha te tikanga o tērā kōrero? Āe. Anā, kua mōhio au ināianei. Tika. Āe. Āe, kihai au i kite i taua horopaki mō taua taha o te whakapurupuru, ka whakaaro, oh, whakapurupuru ngā anga kia kore ai e, Āe. e tētahi me e kuhu atu. Me pātai tonu au ki a ia. Āe. Ā, ākuanei pea e rerekē tana whakamahi i tēnā o te whakapurupuru mō te whakamahana, aua. Kia ora. Āe, āe. Hoi anō, Erica, he aha ētehi mea i ako ai koe? Well, that's one of the words that I wrote down on my list to look up, whakapurupuru. But yeah, what did I learn? So much. So was he saying that there's another puhi? Of course there'll be another puhi. But for Ngāpuhi, was he saying there was another puhi? Yeah, he maha ngā puhi, koirā i Ngāpuhi ai. Āe. Te mea poto, te kōrero poto. Āe, āe, āe. That makes Koirā te sense. whakarāpopototanga, nē? Tērā whakarāpopototanga, yeah. Āe. Kei roto i te kōrero o Karero Ariki, ko Ariki Tapu rānei, tētahi puhi i Hawaiki. Ā, i kōpū ia, nōna e kōpū ana i kūmama ia ki te ngākau, engari nā runga anō i tōna arikitanga me kai ia i tētahi ariki. Nō reira, i kai ia i te ngākau, te mana o tētahi atu puhi. Ana, Puhi ka kai waiho ariki. i reira. Kia ora. Yeah, koirā tētahi te orokohanga o tēnei ingoa o Ngāpuhi. Nō reira, i ahu mai tērā kōrero i Hawaiki, hei tāpiri atu ki tā, hei, hei ko tā Julian. Kia ora. Okay, okay. Ka rawe ngā kōrero. Yeah. Patere pai ana ngā kōrero. Patere pai, ko kōteretere, te kōteretere me te pōteretere. Patere pai ngā kōrero. Oh yeah, is that, is that the same as kōteretere? Kōteretere me te pōteretere, āe. Oh, okay. Kaua ko te kotore, ko te kōteretere me te pōteretere. Āe, te kōteretere me te pōteretere, kaua ko te kotore. Kotore, āe. Well, koinei, kare au i haere ki reira i te wā i kī ai au, me heke ua rawa e, e kōteretere ai te kākahu? He aha te, he aha te, Āe. hoi nō waiho tērā kōrero. Ana, he ma, he māngiongio anō pea tērā. Kātahi ka rikarika, ā, i reira ka kōteretere. Nē? Hoi anō e te iwi, ka mātui tēnā. Ka mātui tēnā. Kei haere ā mātou kōrero ki Pārengarenga rānō, ahakoa kei Te Tai Tokerau anō tērā wāhi. Ā, hoi anō, ā, anei mātou e mihi ana ki a koutou. Otirā e hoa mā, pai tā tātou kōrerorero i te rā nei, ā, me tā tātou manuhiri, e rere tonu ana ngā mihi ki a ia. Hoi anō, e te iwi nui tonu, hei konā mai rā. Hei konā. Me whakarongo be karikari Gather up close everybody buddy Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe. Taringa, whakarongo mai.